Cette fortune-là cache quelques mystères. Qu'il a la toison d'or. Le voilà secrétaire universel ministre. Et puis tuc Tolmédo. En 6 mois. On le serre derrière le rideau. La reine. En fait, le roi fou est malade dans l'âme, vit avec le tombeau de sa première femme. Il abdique, enfermé dans son escurial, et la reine fait tout. Mon cher Camporéal, elle règne sur nous et Don César sur elle. Il vit d'une façon qui n'est pas naturelle. D'abord, quant à la reine, il ne la voit jamais. Ils paraissent se fuir. Vous me direz non. Mais comme depuis 6 mois je les guette. Et pourquoi j'en suis sûr? Puis il a le caprice morose d'habiter assez près de l'hôtel de Tormay, un logis aveuglé par des volets fermés. C'est singulier. Il est de grande race, en somme. L'étrange, c'est qu'il veut faire son honnête homme. Jadis, ce Don César, aujourd'hui notre maître, était le plus grand fou que la lune vue naître. C'était un drôle. On sait des gens qui l'ont connu, qui prit un bon matin son fond pour revenu. Capable de manger en 1 an le Pérou, un jour il s'en alla, sans qu'on y sût pas. L'âge à du fou joyeux fait un sage fort rude. Toute fille de joie en séchant devient prude. Je le crois homme probe. Oh, Candide du Pilat, qui se laisse éblouir à ces probités-là. La maison de la reine, ordinaire et civile, coûte par an 664 066 ducats. C'est un pactole obscur, où certes on doit y jeter le filet à coup sûr. Au trouble, pêche claire. Messieurs, occupons-nous des affaires publiques. Je vous ai demandé sur la question relique de quoi payer l'emploi d'un cadre à mon neveu. Vous m'aviez promis de nommer avant peu mon cousin Melchior Delébas paille de lèvres. Parlons de doter votre fille. On célèbre encore sa noce. On est sans relâche assaillis. Vous aurez votre alcade. Et vous, votre bailli. Messieurs les conseillers de Castille, il importe, afin qu'aucun de nous de cette ferme sorte, de bien régler nos droits et de faire nos pas. Le revenu d'Espagne en somme a été pas. C'est un malheur public. Il y faut mettre un terme. Les uns n'en ont pas assez, les autres trop. La ferme du tabac est à vous, Ibila. L'indigo et le musc à vous, marquis de Priego. Vous avez, grâce à votre manège, l'impôt sur la sunique et le droit sur la neige. La dîme de la mer, le plomb, le bois de rose. Moi je n'ai rien, messieurs, rendez-moi quelque chose. Oh, le dieu diable! Il prend les profils les plus clairs. Excepté l'Inde, il a les îles des deux mers. Moi je n'ai rien. Il a les nègres. Je devrais me plaindre bien plus tôt. Il me faut les forêts. Donnez-moi l'arsenic, je vous cède les nègres. Bon appétit, messieurs. Oh, ministres intègres, conseillers vertueux, voilà votre façon de servir. Serviteurs qui pillez la maison. Donc vous n'avez pas honte. Et vous choisissez l'heure sombre où l'Espagne agonisante pleure. Vous n'avez donc ici pas d'autres intérêts que remplir votre poche et vous enfuir après. Soyez flétris devant votre pays qui tombe, fossoyeur qui venait le voler dans sa tombe. Mais voyez, regardez, ayez quelque pudeur. L'Espagne et sa vertu, l'Espagne et sa grandeur, tout s'en va. Nous avons depuis Philippe IV perdu le Portugal, le Brésil, sans combattre. En Alsace, Brisac, Stanford en Luxembourg, et toute la comté jusqu'au dernier faubourg. Mais voyez, du Ponant jusqu'à l'Orient, l'Europe qui vous hait, vous regarde en riant, comme si votre roi n'était plus qu'un fantôme. La Hollande et l'Anglais partagent ce royaume. Quel remède à cela? L'État est indigent. L'État est épuisé de troupes et d'argent.
Nous avons, sur les mers où Dieu met ses colères, perdu 300 vaisseaux, sans compter les galères. Et vous osez? Messieurs, en 20 ans, songez-y, le peuple, j'en ai fait le compte, et c'est ainsi, portant sa charge énorme, et sous laquelle il ploie, pour vous, pour vos plaisirs, pour vos filles de joie, ce peuple, misérable et qu'on pressure encore, a sué 430 millions d'or. Ce n'est pas assez. Et vous osez, mes maîtres. Oh, j'ai honte pour vous, au-dedans routier, reîtres vont battant la campagne et brûlant la moisson. Les scopettes et braqués le long de tout buisson, comme si c'était peu de la guerre des princes, guerre entre les couvents, guerre entre les provinces, notre église en ruine et pleine de couleuvres, l'herbe y croît quant au grand, des aïeux, mais pas d'œuvre. Tout se fait par intrigue et rien par loyauté. L'Espagne est un égout où vient l'impureté. La nuit, on assassine et chacun crie à l'aide. Hier, on m'a volé, moi, près du pont de Tolède. La moitié de Madrid pille l'autre moitié. Tous les juges vendus, pas un soldat payé. Un voleur fait chez lui la guerre au roi d'Espagne. Hélas, les paysans qui sont dans la campagne insultent en passant la voiture du roi. Et lui, votre seigneur plein de deuil et d'effroi, seul dans l'Escurial avec les morts qu'il foule, courbe son front pensif sur qui l'Empire croule. Voilà. L'Europe, hélas, écrase du talon ce pays qui fut pourpre. Il n'est plus que haillon. Notre État s'est ruiné dans ce siècle funeste. Et vous vous disputez qui partagera les restes. Ce grand peuple espagnol aux membres énervés, qui s'est couché dans l'ombre, et sur qui vous vivez, expire dans cet antre où son sort se termine, triste comme un lion mangé par la vermine. Monsieur le Duc, en nos deux noms, voici notre démission de notre emploi. Merci. Vous vous retirerez avec votre famille, vous en Andalousie, et vous, comtes, en Castille. Chacun dans ses états, vous partirez demain. Quiconque ne peut pas marcher dans mon chemin peut suivre ces messieurs. Oh, merci. Chef! Vous avez bien fait de leur parler ainsi. Vous étiez là, madame? J'étais là. J'écoutais avec toute mon âme. Je ne soupçonnais pas ce cabinet, madame. Personne ne le sait. C'est un réduit obscur que Don Philippe III fit creuser dans ce mur, d'où le maître invisible entend tout comme une ombre. Là, j'ai vu bien souvent Charles II, morne et sombre, assister au conseil où l'on pillait son bien, où l'on vendait l'État. Mais que disait-il? Rien. Rien, mais que faisait-il? Il allait à la chasse. Mais vous, j'entends encore votre accent qui menace. Je soulevais le bord de la tapisserie, je vous voyais. Votre œil, irrité, sans furie, les foudroyait d'éclairs et vous leur disiez tout. Vous me sembliez seul être resté debout. Mais où donc avez-vous appris toutes ces choses? D'où vient que vous savez les effets et les causes? Vous n'ignorez donc rien? D'où vient que votre voix parlait comme devrait parler celle des rois? Pourquoi donc étiez-vous comme eût été Dieu même, si terrible et si grand? Parce que je vous aime. Parce que je sens bien, moi, qu'ils haïssent tous, que ce qu'ils font crouler s'écroulera sur vous, parce que rien n'effraie une ardeur si profonde, et que pour vous sauver, je sauverai le monde. Je suis un malheureux qui vous aime d'amour, hélas. Je pense à vous comme l'aveugle au jour. Madame, écoutez-moi, j'ai des rêves sans nombre. Je vous aime de loin, d'en bas, du fond de l'ombre. Je n'oserais toucher le bout de votre doigt, et vous m'éblouissez comme un ange qu'on voit. Vraiment, j'ai bien souffert. Si vous saviez, madame, je vous parle à présent 6 mois,
Cachant ma flamme, j'ai fui. Je vous fuyais et je souffrais beaucoup. Je ne m'occupe pas de ces hommes du tout. Je vous aime. Oh mon Dieu, j'ose le dire en face à votre majesté, que faut-il que je fasse? Si vous me disiez meurs, je mourrais. J'ai des froids dans le cœur. Pardonnez. Oh, parle, ravez-moi! Jamais vous ne m'a dit ces choses-là, j'écoute. Ton âme en me parlant me bouleverse toute. J'ai besoin de tes yeux, j'ai besoin de ta voix. Oh, c'est moi qui souffrais, si tu savais 100 fois, depuis 6 mois que ton regard m'évite. Non, je ne dois pas dire cela si vite. Oh, je suis bien malheureuse, je me tais, j'ai peur. Madame, achevez! Vous m'emplissez le cœur! Tous les jours, je viens là, dans cette retraite, t'écoutant, recueillant ce que tu dis, muette. Va! Tu me sembles bien le vrai roi, le vrai maître. C'est moi, depuis 6 mois, tu t'en doutes peut-être, qui t'ai fait par degrés monter jusqu'au sommet, où Dieu t'aurait dû mettre une femme te met. D'abord, je t'ai vu bon, et puis je te vois grand. Mon Dieu, c'est à cela qu'une femme se prend. Mon Dieu, si je fais mal, pourquoi dans cette tombe m'enfermer, comme on met en cage une colombe, sans espoir, sans amour, sans un rayon doré? Un jour que nous aurons le temps, je te dirai tout ce que j'ai souffert. Toujours seule, oubliée, et puis, à chaque instant, je suis humiliée. Je suis esclave ainsi. Duc, il faut, dans ce but, le ciel t'envoie ici. Sauver l'État qui tremble et retirer du gouffre le peuple qui travaille et m'aimer, moi qui souffre. Madame. Ton César, je vous donne mon âme. Reine pour tous. Pour vous, je ne suis qu'une femme. Quand vous m'appellerez, je viendrai. Je suis prête. Oh César, un esprit sublime est dans ta tête. Sois fier, car le génie est ta couronne à toi. Adieu. Devant mes yeux, c'est le ciel que je vois. De ma vie, oh mon Dieu, cette heure est la première. Devant moi, tout un monde de lumière. La reine même. Oh mon Dieu, c'est bien vrai. C'est moi-même, je suis plus que le roi, plus que la reine même. Oh, cela m'éblouit. Heureux, aimé, vainqueur, duc d'Olmedo, l'Espagne à mes pieds. J'ai son cœur, cet ange qu'à genoux je contemple et je nomme. D'un mot me transfigure et me fait plus qu'un homme. Moi, dont le cœur gonflé ferait envie au roi devant Dieu qui m'entend, sans peur, à haute voix je le dis. Vous pouvez vous confier, madame, à mon bras comme reine, à mon cœur comme femme. Le dévouement se cache au fond de mon amour pur et loyal. Allez, ne craignez rien. Bonjour. Mon Dieu, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie en effet me surprend. Ah, mon malheur renaît, j'ai été tourné vers l'ange, et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? Cette livrée? Il fallait du palais me procurer l'entrée. Avec cet habit-là, l'on arrive partout. J'ai pris votre livret et la trouve à mon goût. J'ai peur pour vous. Peur? Quel est ce mot risible? Vous êtes un exilé. Croyez-vous? C'est possible. Si on vous reconnaît au palais, en plein jour. Oh bah, des gens heureux, qui sont des gens de cour, iraient perdre leur temps. Ce temps qui sitôt passe à se ressouvenir d'un visage en disgrâce. D'ailleurs, regarde-t-on le profil d'un valet? À propos, que dit-on à Madrid, s'il vous plaît? Est-il vrai que, brûlant d'un zèle hyperbolique, ici, pour les beaux yeux de la caisse publique, vous exilez ce cher Del Basto, l'un des grands? Mon cher, vous oubliez que vous êtes parent. Les loups pour nuire aux loups font-ils les bons apôtres? Ouvrez les yeux pour vous, fermez-les pour les autres, chacun pour soi. Pourtant, monsieur, permettez-moi,
Le marquis del Basto, comme noble du roi, a grand tort d'aggraver les charges de l'Espagne. Or, il va falloir mettre une armée en campagne. Si monsieur l'archiduc veut soutenir son droit, la guerre éclatera. L'air me semble un peu froid. Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent? Excellence, écoutez, le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, j'ai comme si notre armée était prête, fait dire à l'empereur que je lui tiendrais tête. Pardon. Ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez... Le salut de l'Espagne, oui, l'Espagne à nos pieds, et l'intérêt public demande qu'on s'oublie. Oui, toute nation bénie qui la délie. Sauvons ce peuple. Osons être grands et frappons. Ôtons l'ombre à l'intrigue, le masque au fripon. Et d'abord, ce n'est pas de bonne compagnie. Cela sent son pédant et son petit génie que de faire surtout un bruit démesuré. Un méchant million plus ou moins dévoré. Voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres? Mon cher, les grands seigneurs ne sont pas de vos cuistres. Les intérêts publics, songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. Vertu, foi, probité, c'est du clinquant d'étain. C'était usé déjà du temps de Charles Quint. Pourtant, monsieur, C'est permettez-moi... étonnant! Occupons-nous d'objets sérieux maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée, chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. Ayez dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé tout prêt pour un voyage. J'aurai soin des relais, faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent, je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai, je consens à tout faire, mais jurez-moi d'abord qu'en toute cette affaire, la reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Oh, vous êtes un homme effrayant, mes genoux tremblent. Vous m'entraînez vers un gouffre invisible, oh, je sens que je suis dans une main terrible. Il faut que je vous dise, hélas, jugez vous-même, vous ne le saviez pas. Cette femme, je l'aime. Mais si, je le savais. Vous le saviez? Pardieu, qu'est-ce que cela fait? Donc il s'est fait un jeu, le lâche, d'essayer sur moi cette torture. Mais c'est que ce serait une affreuse aventure. Seigneur Dieu Tout-Puissant, mon Dieu qui m'éprouvait, épargnez-moi, Seigneur! Ah ça! Mais vous rêvez? Je vous l'ai déjà dit, et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez, la chose est faite. Plus grand-chose après tout que des chagrins d'amour. Nous passons tous par là, c'est l'affaire d'un jour. Savez-vous qu'il s'agit du destin d'un empire? Quel est votre à côté? Je veux bien tout vous dire, mais ayez le bon sens de comprendre aussi, vous. Soyez de votre état. Je suis très bon, très doux. Mais ne l'oubliez pas, vous êtes mon valet. Vous courtisez la reine ici par aventure comme vous monteriez derrière ma voiture. Soyez donc raisonnable. Oh mon Dieu, Dieu clément, Dieu juste, de quel crime a-ce le châtiment? Qu'est-ce donc que j'ai fait? Vous êtes notre père et vous ne voulez pas qu'un homme désespère. Car c'est une vengeance, oui, la chose est certaine, et je devine bien que c'est contre la reine. Qu'est-ce que je vais faire? Aller lui dire tout? Si elle devenir pour elle un objet de dégoût? Jamais. Oh, je deviens fou, ma raison se confond. Oh, voilà donc les choses qui se font. Ah, mais il est temps encore. Ah, mon Seigneur, vraiment l'horrible roi encore n'est pas en mouvement, ayez pitié de moi. Grâce, ayez pitié d'elle, vous savez que je suis un serviteur fidèle. Vous l'avez dit souvent, voyez, je me soumets. Grâce. Cet homme-là ne comprendra jamais. C'est impatientant. Grâce. Abrégeons, mon maître. Gageons que vous avez mal fermé la fenêtre. Il vient un froid par là. Je ne trouve pas présent, je suis duc d'Almedo. Ministre tout-puissant, je relève le front sous le pied qui m'écrase. Comment dit-il cela? Répétez donc la Je phrase. vous fais arrêter. Je dirai qui vous êtes. Mais- Vous m'accuserez. J'ai risqué nos 2 têtes, c'est prévu. Vous prenez trop tôt l'air triomphant. J'en irai tout. Allons. Vous êtes un enfant. Vous n'avez pas de preuves. Et vous, pas de mémoire. Je fais ce que je dis et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant, et moi je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez moi pour préparer ce qu'il faut que je fasse, si tu dis un seul mot de tout ce qui se passe, si tes yeux,
si ton geste en laisse rien percer, celle pour qui tu crains d'abord, pour commencer, par ta folle aventure en 100 lieux répandue, sera publiquement diffamée et perdue. Puis elle recevra, ceci n'a rien d'obscur, sous cachet, un papier que je tiens en lieu sûr, écrit, te souvient-il avec quelle écriture? Signé, tu dois savoir de quelle signature. Voici ce que ses yeux y liront. Moi, Ruy Blas, laquais de Monseigneur le Marquis de Finlas, en toute occasion ou secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaît. On vient. Monsieur le duc, je suis votre valet. Que faire? Elle d'abord, elle avant tout. Rien qu'elle. Dut-on voir sur un mur rejaillir ma cervelle? Dut le gibet me prendre ou l'enfer me saisir? Il faut que je la sauve! Oui, mais y réussir. Devinez, devinez, car il faut deviner ce que cet homme a pu construire et combiner. Par où va-t-il venir l'homme de trahison? Dans ma vie et dans moi, comment cette maison il est maître? Il en peut arracher les dorures, il a toutes les clés et toutes les serrures. Il peut entrer, sortir, dans l'ombre s'approcher et marcher sur mon cœur comme sur ce plancher. Que faire? Pensons bien. D'abord, empêchons-la de sortir du palais. Eh oui, le piège est là. C'est dit, empêchons-la de sortir du palais. Faisons-la prévenir sûrement, sans délai. Mais par qui? Je n'ai personne. Oui, Don Guritan l'aime. C'est un homme loyal. Oui, le moyen est sûr. Don Guritan. Mais moi, dois-je attendre ici Don Saluste? Pourquoi? Je ne l'attendrai pas. Cela le paralyse. Tout un grand jour. Allons prier dans quelque église. Que d'événements! J'en suis émerveillé comme l'eau qui secoue aveugle un chien mouillé. Primo, ces imbéciles qui m'ont pris dans le cerf, cette embarquement absurde, ces corsaires, cette grosse ville Lomamatou, et les tentations ont fait sur ma vertu par cette femme jaune. Mon départ de bagne, mes voyages, et enfin, mon retour en Espagne. Le jour où j'arrive, c'est fort. Ces mêmes magazines m'ont rencontré tout d'abord. Le poursuit enragé et ma fuite est partout. Je saute le mur et j'avise. Une maison perdue dans les herbes. Je cours, je grimpe allègrement de hangar et je rentre dans le cheminée, dans les seins des familles. Et je mets en guenille mon manteau, le plus neuf qui sort mes chaussons. Ce manteau me paraît plus décent que le mien. C'est égal. Voilà, je suis revenu. Tu vas bien? Ah, mon très cher cousin, vous voulez que j'émigre dans cet Afrique où l'homme est la souris de tigre. Mais je vais me venger de vous, épouvantablement, quand j'aurai déjeuné. Et je vous livrerai vivant aux appétits de tous mes créanciers, suivis de leurs petits. Voyons,
ceci m'a l'air d'une bibliothèque. Justement, un pâté, du vin, une pastèque, c'est un encas complet. 6 flacons bien rangés. Diable, sur ce logis, j'avais des préjugés. Mon dîner fait, j'irai visiter la maison. Mais, qui peut l'habiter? Peut-être un bon garçon. D'abord, ce n'est point le vin d'un méchant homme. Et c'est convenu. Si l'on vient, je me nomme. Ce Zafari, ce gueux, ce va-nu-pied, tout juste. Don César de Bazin, cousin de Don Salluste, quel tumulte partout en voyant cette bombe, cet grand omblier qui tout à coup retombe. Quel beau rôle à jouer. Hélas, l'argent me manque. On vient. On va comme une ville saltimbanque m'expulser. C'est égal. Ne fais rien à demi, César. Qui venez-vous chercher ici à l'ami? Il faut que beaucoup d'aplomb. Le péril est extrême. Don César de Bazin? Oui, c'est moi. Vous êtes le seigneur Don César de Bazin? Oui, par Dieu, j'ai cet honneur. Don César, le vrai César, le sang César, comte de Gazon. Daignez voir si c'est là votre compte. De l'argent? C'est trop fort. Cet argent, voilà ce qu'il faut que j'ajoute, vient de qui vous savez pour ce que vous savez. Nous devons tous deux être fort réservés. L'argent me vient de... La phrase est magnifique. Redis-la, moi, donc. Cet argent, Tu t'expliques, me vient de qui je sais. pour ce que vous savez, nous devons Tous les deux? être fort réservés. Et maintenant, j'attends vos ordres, Pourquoi faire? afin d'exécuter vite et sans qu'on diffère ce que je ne sais pas et ce que vous savez. Bois-moi ça. Vin de ropé, ça. Causons. Il a déjà la prunelle allumée. L'homme, mon cher ami, n'est que de la fumée noire qui sort de feu des passions. Voilà. C'est bête comme tout ce que je dis là. Que m'ordonnez-vous? Laisse-moi, je médite. Bois en m'entendant. Oui. Voilà. Lève-toi tout de suite. Voilà ce qu'il faut faire. Emplis tes poches d'or. Dans la ruelle, au bout de la place Mayor, entre numéro 9, une maison étroite. Maison bonne? Non! Louche. On peut s'estropier en montant l'escalier. Prends-y garde. Une échelle? À peu près, plus roide. Oh, loge belle. Un peu courte, un peu rousse. Une femme charmante. Ah, sois très respectueux, mon cher. C'est mon amante. Après, Garde le reste. Et pour le dernier chapitre, coordonne monseigneur. va tout saouler, belle litre. Casse beaucoup des pots, fais beaucoup de bruit, et ne rentre chez toi que demain dans la nuit.
Suffit. Mon prince. Ouais. Il est effroyable, mon tigre. Don César de Bazan, Pour le coup. Oh. Femelle. Ah. Mais il faut que le diable salue son maître. Ainsi soit-il. Bonjour. Dieu vous maintienne en joie. Avez-vous à quelqu'un qui jusqu'à vous m'envoie donner pour cette nuit un rendez-vous secret? J'en suis fort capable. Ainsi, mon beau discret, c'est bien vous qui venez, et pour cette nuit même, d'adresser ce message à quelqu'un qui vous aime et que vous savez bien. Ce doit être moi. Bon, la dame, mariée à quelques vieux barbons, à des ménagements sans doute est obligée, et de me renseigner séant on m'a chargé. Je ne la connais pas, mais vous la connaissez. La soubrette m'a dit les choses. C'est assez sans les noms. Or le mien. C'est tout simple. Une dame reçoit un rendez-vous de l'ami de son âme, mais on craint de tomber dans quelques pièges. Mais trop de précautions ne gâtent rien jamais. Bref, ici l'on m'envoie à voix de votre bouche la confirmation. Oh, belle farouche. Vrai Dieu, quelle broussaille autour du pied doux. Oui, c'est moi. Moi, te dis-je. En ce cas, si c'est vous, vous écrirez, venez, au dos de cette lettre. Mais pas de votre main pour ne rien compromettre. Hein? Vous la verrez ce soir. Est-elle bien jolie? Charmante. La suivante est d'abord accomplie. Elle m'a prise à part au milieu du serment, mais belle. Un profit d'ange avec l'œil d'un démon, puis aux choses d'amour. Elle paraît savante. Je me contenterai fort bien de la servante. Nous jugeons. Car toujours le beau fait peur au lait, la sultane à l'esclave et le maître au valet. Ah. La vôtre est à coup sûr fort belle. Ouh. Je m'en flatte. Je vous baisse la main. Et je te grasse la main. Tiens, belle. La jeunesse est gaie aujourd'hui. Va. Si vous aviez besoin, j'ai nom d'âme Cassilda, couvent Saint-Isidore, toujours à droite d'assise, au 3e pilier en entrant dans l'église. Vous la verrez ce soir. Monsieur, pensez à moi dans vos prières. Je me résous, ma foi, à ne plus m'étonner. J'habite dans la lune. Me voici maintenant une bonne fortune. Et je vais contenter mon âme après ma fin. Tout cela me paraît bien beau. Gare à la fin. Don César de Bazan. Enfin! À la bonne heure! L'aventure était bonne, elle devient meilleure. Une dîner, de l'argent, un rendez-vous, une duel. Je redeviens César à l'état naturel. C'est ici, cher seigneur. Veuillez prendre la peine d'entrer, de vous entrer comme chez vous. Enchanté de vous voir. Ça causons un moment. Que fait-on à Madrid? Ah, quel séjour charmant. Oh, les femmes, monsieur.
Cette engeance endiablée me tient, et j'ai la tête alors en doigt fêlée. Vous arrivez, mon cher monsieur? Eh bien, j'arrive encore bien plus que vous. De quelle industrie? De là-bas, dans le nord. Et moi, de tout là-bas, dans la mini. Je suis furieux. N'est-ce pas? Je suis enragé. Je fais 1200 lieues. Et moi, je fais 2000. Je veux des femmes jambes bleues. On m'a joué, monsieur. Et moi, l'on m'a vendu. L'on m'a presque exilé. L'on m'a presque vendu. On m'envoie à Neubourg d'une manière adroite porter ces 4 mots écrits dans une boîte. Gardez le plus longtemps possible ce vieux fou. Parfait. Qui donc cela? Mais je tordrai le cou à César de Bazan. Hein? C'est moi. Vous? Ouais. Braillez-vous, monsieur? Ouais. Je suis dans César. Quoi? Encore? Sans doute encore. Mon cher, quittez ce rôle. Vous m'ennuyez beaucoup si vous vous croyez drôle. J'aimerais mieux encore que je le dise à vous. Être pauvre qu'avare et cocu que jaloux. Vous êtes l'un et l'autre au reste. Sur mon âme, j'attends encore ce soir, madame, votre femme. Ma femme? Oui, votre femme. Allons, je ne suis pas marié. Hein? Vous venez faire cet embarras? Si vous n'êtes pas marié par récul, de quel droit êtes-vous à ce point ridicule? Savez-vous bien, monsieur, que vous m'exaspérez? Bah! Que c'est trop fort? Vrai? Que vous me le paierez? C'est charmant! Nous allons nous battre! Non! Vous croyez? Vous n'êtes pas César, la chose me regarde. Mais je vais commencer par vous. Prenez garde de finir à moi! Fa! Sur le champ! De ce pas, quand je tiens un bon duel, je ne le lâche pas! Où? Derrière l'armure! C'est déserte! Pour César. Je le tue ensuite. Vraiment! Certes! L'un de nous deux morts, je vous défie après de tuer Don César. Sortons! Qu'en après? Que veut dire ceci? Quel est donc ce tapage? Je n'étais bien sûr. Vous voilà donc, vieux Déa! Don César! Vous tramez quelque histoire effroyable. Mais je te range tout, pas vrai, dans ce moment. Je viens au beau milieu, m'épater l'heure de mon... Tout est perdu. Depuis toute la matinée, je patauge à travers vos toiles d'araignée. C'est très réjouissant. Votre homme au sac de l'argent, qui venait pour l'affaire, pour ce que vous savez, pour qui vous savez? Parfait. Eh bien, je l'ai saoulé. mais l'argent qu'il avait. Je n'ai fait des cadeaux à diverses personnes. On a des amis. À tort, tu me soupçonnes? Je vous sais assez fort, cousin, assez subtil, de pendre 2, 3 patins au même fil. Tiens, j'en suis un. Je reste. Écoute, Rhétorique, vous nous vendrez aux pirates d'Afrique. Attendez, tout juste. Les agaziles passent sous le fenêtre. Oh là! tout est perdu s'il se fait reconnaître. Vous consommez de vos procès-verbaux. Que voici le fameux voleur Matalobos. Comment? On gagne tout, on gagne 24 heures. Cet homme ose en plein jour entrer dans les demeures. Don César, regardez son manteau s'il vous plaît. Vous trouverez Salus écrit sous le collet. C'est un manteau qu'il vient de me voler. C'est juste. Et le pourpoint qu'il porte. Le damné Saluste. Un homme est là qu'on vient d'assassiner, Seigneur. Quel est l'assassin? Lui. Ce duel
Quelle équipée? En entrant, il tenait dans la main une épée. C'est fini. Rêve éteint. Vision disparue. Jusqu'au soir, au hasard, j'ai marché dans les rues. Oh mon Dieu, n'est-ce pas que je puis vous bénir? Que vous m'avez laissé la vie lui parvenir, que vous m'avez aidé. Vous Dieu bon, vous Dieu juste, à protéger cet ange, à déjouer sa luste. Qu'elle n'a rien à craindre, hélas, rien à souffrir. Et qu'elle est bien sauvée, et que je puis mourir. Oui, meurt maintenant lâche et tombe dans l'abîme, meurt comme on doit mourir quand on expie un crime. Pour moi, j'ai prononcé mon arrêt, et j'apprête mon supplice, et je vais moi-même sur ma tête faire choir du tombeau le couvercle pesant. Elle m'aimait pourtant. Que Dieu me soit en aide, je n'ai pas de courage. Ah! On aurait bien dû nous laisser en paix. Dieu. L'homme qui m'a vendu ceci me demandait quel jour du mois nous sommes. Je ne sais pas. J'ai mal dans la tête. Les hommes sont méchants, vous mourrez, personne ne s'émeut. Je souffre. Elle m'aimait. Et dire qu'on ne peut jamais rien ressaisir d'une chose passée. Sa main que j'ai pressée, son œil où s'enivraient mes yeux irrésolus, son sourire, sa voix. Je ne la verrai plus. Je ne l'entendrai plus. Enfin, c'est donc possible. Jamais. Don César! Dieu! C'est elle, au piège horrible, elle est prise. Madame! Eh bien, quel cri d'effroi! César! Qui vous a dit de venir ici? Toi? Moi? Comment? J'ai reçu de vous Parlez donc vite. une lettre De moi? de votre main écrite. Mais c'est à se briser le front contre le mur. Je ne t'ai pas écrit, par Dieu. J'en suis bien sûr. Lisez donc. Un danger terrible est sur ma tête. Ma reine seule peut conjurer la tempête. En venant me trouver ce soir dans ma maison, sinon je suis perdue. Ah, quelle trahison, ce billet! Par la porte en bas de l'avenue, vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. J'avais oublié ce billet. Allez-vous-en! Je vais m'en aller, Don César. Oh mon Dieu, que vous êtes méchant! Qu'ai-je donc fait? Ce que vous faites, vous vous perdez. Comment? Je sens que votre vie à flot coulé s'en va. Partez! Le dévouement que mon amour rêva m'inspire. Vous touchez à quelque instant funeste. Vous voulez m'écarter de vos dangers, je reste. Voilà par exemple une idée, oh mon Dieu, mais restez à pareille heure. Et La dans un lettre pareil lieu. Et bien de vous. Ainsi, Bonté divine. vous voulez m'éloigner. Comprenez. Je devine. Dans le premier moment, vous m'écrivez. Et puis... Je ne t'ai pas écrit. Je suis un démon. Fille. Mais c'est toi, pauvre enfant, qui te prends dans un piège. Mais c'est vrai, mais l'enfer de tous côtés t'assiège. Oh, je t'aime. Va-t'en. Don César. Oh, va-t'en. Mais j'y songe, on a dû t'ouvrir. Mais oui. Satan, qui? Quelqu'un de masqué, caché par la muraille. Masqué, qu'a dit cet homme? Est-il de haute taille? Cet homme! Quel est-il? Mais parle donc, j'attends. C'est moi. Mon Dieu, fuyez, madame! Il n'est plus temps.
Madame de Neubourg n'est plus reine d'Espagne. Don Salluste. À jamais vous êtes la compagne de cet homme. Grand Dieu, c'est un piège en effet. Don César. Madame, hélas, qu'avez-vous fait? Je vous tiens. Mais je vais parler sans lui déplaire à votre majesté, car je suis sans colère. Je vous trouve, écoutez, ne faisons pas de bruit, seul, avec Don César, dans sa chambre à minuit. Ce fait pour une reine étant public, en somme, suffit pour annuler le mariage à Rome. Tout peut rester secret. Signez-moi cette lettre au Seigneur notre roi. Je la ferai remettre par le grand écuyer au notaire-mayor. Ensuite, une voiture où j'ai mis beaucoup d'or est là. Partez tous deux sur le champ, je vous aide. Sans être inquiété, vous pourrez par Tolède ou par Alcantara gagner le Portugal. Allez où vous voudrez, cela nous est égal, nous fermerons les yeux. Obéissez. Je jure que seul en ce moment je connais l'aventure. Mais si vous refusez, Madrid, c'est tout demain. Ne nous emportons pas. Vous êtes dans ma main. Voilà tout ce qu'il faut pour écrire, madame. Je suis en son pouvoir. De vous, je ne réclame que ce consentement pour le porter au roi. Laisse-moi faire, ami. Je travaille pour toi. Signé. Que faire? Allons. Qu'est-ce qu'une couronne? Vous gagnez le bonheur si vous perdez le trône. Tous mes gens sont restés dehors, on ne sait rien de ceci, tout se passe entre nous trois. Eh bien, si vous ne signez point, vous vous frappez vous-même. Le scandale et le cloître. Mon Dieu! César vous aime. Il est digne de vous, il est sur mon honneur de fort grande maison, presque un prince, un seigneur. Je m'appelle Ruy Blas et je suis un laquais. Ne signez pas, madame, enfin, je suffoquais. Que dit-il? Don César! Je dis que je me nomme Ruy Blas et que je suis le valet de cet homme. Je dis que c'est assez de trahison ainsi et que je ne veux pas de mon bonheur. Merci. Monseigneur, nous formons un assemblage infâme. J'ai l'habit d'un laquais et vous en avez l'âme. Cet homme est en effet mon valet, plus un mot. Juste au ciel! Seulement, il a parlé trop tôt. Eh bien oui, maintenant disons tout, il n'importe. Ma vengeance est assez complète de la sorte. Qu'en pensez-vous? Madrid va rire, sur ma foi. Ah, vous m'avez cassé. Je vous détrône, moi. Ah, vous m'avez banni, je vous chasse et m'en vante. Ah, vous m'avez pour femme offert votre suivante. Moi, je vous ai donné mon laquais pour amant. Vous pourrez l'épouser aussi, certainement. Ah, vous m'avez brisé, flétri, mis sous vos pieds. Et vous dormiez en paix, folle que vous étiez. Je crois que vous venez d'insulter votre reine. N'allez point par là, ce n'en est pas la peine. Personne n'entrera, ni tes gens, ni l'enfer. Je te tiens écumant sous mon talon de fer. Cet homme vous parlait insolemment, madame. Je vais vous expliquer. Cet homme n'a point d'âme. Vous osez l'outrager quand je suis là, tenez, pour un homme d'esprit, vraiment. Vous m'étonnez, monseigneur. Lorsqu'un traître, un fourbe tortueux, commet de certains faits rares et monstrueux, noble ou manant, tout homme a droit sur son passage de venir le cracher sa sentence au visage et de prendre une épée, une hache, un couteau. Par Dieu, j'étais laquais quand je serai bourreau. Vous n'allez pas frapper cet homme! C'est un assassinat, Crois-tu? Sur ces murailles, rien, pas d'armes. Une épée au moins. Par qui tu railles, maître? Est-ce que je suis un gentilhomme, moi? Un duel? Fi donc! Je suis un de tes gens à toi, valetaille de rouge et de galon vêtu, un maraud qu'on châtie et qu'on fouette et qui tue. Oui, je vais te tuer, mon seigneur. Vois-tu bien? Comme un infâme, comme un lâche,
comme un chien. Grâce pour lui! Madame, et si chacun se venge, le démon ne peut plus être sauvé par l'ange. Au meurtre! Au secours! As-tu bientôt fini? Je meurs assassiné! Démon! Tu meurs, fini. Ciel! Maintenant, madame, il faut que je vous dise, je n'approcherai pas. Je parle avec franchise. Je ne suis point coupable autant que vous croyez. Je suis honnête au fond. Je ne me défends pas, je sais bien, j'aurais dû trouver quelques moyens. La faute est consommée. C'est égal, voyez-vous, je vous ai bien aimé. Monsieur! N'ayez pas peur. Je n'approcherai point. À votre majesté, je vais de point en point tout dire. Croyez-moi, je n'ai pas l'âme vile. Aujourd'hui, tout le jour, j'ai couru par la ville. Que voulez-vous? Que vous me pardonniez, madame. Jamais! Jamais. Bien sûr. Non, jamais! Triste flamme, éteins-toi. Que fait-il? Don César! Rien, mes mots sont finis. Rien, vous me maudissez, et moi, je vous bénis. César! Quand je pense, pauvre ange, que vous m'avez aimé. Quel est ce filtre étrange? Qu'avez-vous fait? Dis-moi! Parle-moi! Réponds-moi! Don César, je te pardonne et t'aime et je te crois. Je m'appelle Ruy Blas. Oui, Blas, je vous pardonne. Mais qu'avez-vous fait là? Parle! Je te l'ordonne. Ce n'est pas du poison, cette affreuse liqueur. Dis! Si, c'est du poison. Mais j'ai la joie au cœur. Du poison? Oh Dieu, c'est moi qui l'ai tué. Je t'aime. Si j'avais pardonné. J'aurais agi de même. Je ne pouvais plus vivre. Adieu. Fuyez d'ici. Tout restera secret. Je meurs. Ruy Blas! Merci.